dhāraṇaparitto. Buddhānaṃ jīvitassa na saṅkā kenaci antarāyo kātuṃ, tathā me hotu. Atītañce buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, anāgatañce buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, paccuppannañce buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā natthi ravā, natthi abbhudaṃ natthi veghasitaṃ, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyadussaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīdussaritaṃ, natthi tathāgatassa manodussaritaṃ, natthi atītañce buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi anāgatañce buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannañce buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ āsamaṃ sabbasattānaṃ tānaṃ līnaṃ saṃsārabhayatthidānaṃ aggaṃ mahātejaṃ. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittāṃ dhārehi vāsehi paribhuñjāhi, tassa kāye visaṃ na gameyya, udake na laggeyya, aggi na daheyya, nānābhayavego, na ekāhārako, na dvihārako, na tihārako, na catuhārako, na ummattakaṃ, na mūḷhakaṃ, manussehi amanussehi na hiṃsakā. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatamā, sālo mahāsālo, sālitte mahāsālitte, pugghe mahāpugghe, sampatte mahāsampatte, vuṭṭhiṅgāmi tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ sattā saddati sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ. Vuḍḍhe avuḍḍhe gandhabbe agandhabbe, nome anome seve aseve, kāye akāye dhāraṇe adhāraṇe, iḷi miḷi tiḷi miḷi, yorukkhe mahāyorukkhe, vuṭṭhiṅgāmi tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ navānubuddhiyā sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā daṇḍilā maṇḍilā rogilā khaḷalā dubbhilā, etena saccavajjena suddhi te hotu sabbadā.